Ашандағы ортымақ школыда 11 кластағы 4 олға, базы 2-9 кластағы шебіргі 9 үгірінже, қалғынжа саңсыңырады. Шазын салған кішік дұғымыжықтары, оларының шүртостың ұлық шолына үдіздерге шел сұпырғанлар. Школы тос жатқанларына үгіретшілер, жеба бұлар, Алтай айманың депутаттар шөбінің кінезі, ал базы, шақсы үгіредігілер үшін алқыстып, шидігілерге шидерге алғапшалар. Мұнда шақсы кебір бар. Бүгінде 4-5 келі үгірінгенлерге прайзының алынында арластық пішіктер перілше. Анда қолған полғана класты көп. Эдек алқысыз пішіктері жерлерге шидерілше. Олар тұрыстық балалар үскішелер. 11 класы тос жатқан 4 олны мақтапшалар, олар қиғалар, өткендер. 11 класы тос жатқан 4 ол біздің, олар шақсы праймарғыларды арас жатқан балалар. Келбектерді, ұрыларды, хакас тіліне шырадылыған конкурстарды, спортивный соревнованияларды, республикада, районды, прай жерді ол 4 ол шақсының біде көрзі, прай сарының, прай оңды сарының шақсы темінен. Ну, что-то сказать, тебе не целый оллар. Прайлары военные габарығы болып сығынлар. Кіші класстағы үгірінжелер сарынлар долдырғанлар, кебелестер қығырғанлар. Улы класстардағы ол қыстарынан қалған жұмалсы. Көгілмей тегерзер шарлар постықаны қажынғада сақыстағалар. Школы тос жұтқан төрт ол, пастағы класстардағы қызжақтарыны иңілеріне отыртып, сағынлар сыңарыт школының аным жоқты шалар. Бастағы класың зығара школа тосқан жауларға сан өдін шебіргі мұн азыры қатты бестерге келіскен. Амды дизан қалғын жасан. Мұның школа тоғызы тоқтадыл бенжа. Үгірінжілердің тынығы дұзында школада лагер доғынар. Үгірінжілер анда прайзы аралызар. Бір юнның сқара пыстық школада лагер болар. Күн өрті бұл жатыл лагер, е? Анда болар 38-14 бала. Бір шислодағы сқара шибіргі 4 июньға шетірі. А шибіргі 7 июньнің шибіргі юрға шетірі. Екінші сезон болар. Анды иілігі бала болар. Школы тосықын үгірінжілердің амды нандырлық тұстары басталша. Қазына сандықтағыларын шақсы тұтысалар, остарызар шол салылар. Мұнда қатап оқ күстеніп, постың білезін көздерге келізер. Асық шол сәрерге школы тосықын шетір.